Taparade ma rohanta di partangianganta di borngin on. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 561 ayat 1 sahat ro di 2, di ayat 2 jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipahembang Ibana angka halongangan, nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna, nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka sipelebegu. Nunga ditumpahi tangan siamunna na badia i Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Ho do panondang na sintong, na manondangi ganup jolma na di portibi on. Sondangkon ma bohim tu hami jala parbadiai ma rohanami, asa hutanda hami dalan hangoluan marhite sian i. Sai rajai ma hami, asa unang manimbil hami sian dalan na sintong i. Ale Tuhan Jahowa, patongtong ma rohanami marhaporseaon tu Ho, marhitehite Tondi Porbadia. Amen. Hundul ma hamu. Hata ni Debata di partangianganta sadari on, i ma na gabe jamita godang di parmingguonta na ro, i ma na nienet sian 2 Musa 15, ayat 19 sahat ro di 21. Tajaha ma marsingkat soring. Ai bongot tu bagasan laut do ho hoda ni si Firaun, dohot angka huretana, ro di parsihundulna. Jadi dipasuang Jahowa ma angka aek ni laut i, mangalungkupi nasida. Alai anggo halak Israel, mardalan di na mahiang do nasida di tongatonga ni laut. Dung i ditiop si Miriam boru panurirang, iboto ni si Aron, odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude angka boruboru, marudurudur mangihuthon ibana, masitiop odapna be. Jadi, marende taripar ma si Miriam tu nasida, marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana, hoda dohot parsihundulna diusaphon tu bagasan laut. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 826 ayat 1 sahat ro di 2. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita, amang inang. Hata ni Debata jamita di partangianganta bodari on tarsurat di Pangungkapon bindu 4, mamungka sian ayat 8 sahat ro di ayat 11. Songon on ma hata ni Debata. Adong di ganup parngolu na opat i onom habonghabongna be, na marmata do nasida humaliang dohot di bagasan, ndang maradian nasida arian dohot borngin mandok: Na badia, na badia, na badia do Tuhan Debata, sigomgom saluhutna, naung adong hian, siparngolu i na naeng ro. Disi dilehon angka parngolu i hasangapon dohot hamuliaon dohot hamauliateon tu Ibana, na hundul di habangsa i, na mangolu ro di salelenglelengna. Jalo ma manungkap sintua na 24 i di jolo ni na hundul di habangsa i. Disomba ma parngolu sisaleleng ni lelengna i, dipeakkon ma tumpal nasida tu jolo ni habangsa i. Huhut ma didok: Ale Tuhan Debatanami, na tama do Ho manjalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon, ai ditompa Ho do saluhutna, hinorhon ni lomo ni roham do umbahen manjadi angka i jala tartompa. I do sahat ni turpuk i. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, hea do sada parjamita mandok songon on: Halak Kristen i digombarhon tu tolu bentuk. Halak Kristen i digombarhon tu tolu gambaran manang tudos-tudos. Na parjolo ma i tudos-tudos tu bola biliar, na paduahon tudos-tudos tu kapal layar, na patoluhon tudos-tudos tu jam Rolex. Boasa halak Kristen i dipatudos tu bola biliar, ala di panatapan ni ibana haroa, memang adong do halak Kristen i ingkon jolo dilotak do asa morot, songon bola biliar i, ingkon jolo dijulluk, dung i morot ma ibana. Orang Kristen tipe bola biliar harus digerakkan baru bisa bergerak. Harus dipukul dulu baru dia bisa melakukan sesuatu. Tipe kapal layar i ma tipe orang Kristen, dia bergerak di saat ada arah angin. Kalau tidak ada arah angin, dia tidak melakukan, dia tidak bergerak, dia tidak berbuat apa-apa. Jadi, tipe orang Kristen juga memang ada seperti itu. Tipe kapal layar, mamereng pangullus ni alogo. Molo dompak timur alogo i mangullus, tusi ma ibana laho. Molo dompak selatan, tusi ma ibana laho. Jadi, ndang adong sian dirina ibana laho mangula siulaon i, mamereng donganna do ibana, dohot mamereng na humaliang. Na patoluhon nangkin tipe Kristen, tipe jam Rolex. Jam Rolex adalah salah satu merek jam yang mungkin terkenal dan bagus, dan jam tersebut banyak yang sudah dibuat secara otomatis. Jadi jam Rolex ini adalah tipe kekristenan yang melangkah dengan pasti. Melangkah dengan pasti. Setiap detik pergerakannya ada tujuannya. Setiap detik pergerakannya ada manfaatnya. Setiap detik langkah kehidupannya dia berguna. Itulah tipe Kristen jam Rolex. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, pasti kalau ditanya kita mau tipe yang mana, pasti kita ingin tipe yang terakhir tadi, yang baik atau tipe jam Rolex. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, firman hari ini di partangiangan ini, yaitu firman yang diterima oleh Yohanes di Pulau Patmos. Ada banyak rahasia yang dibuka, yang disingkapkan. Ibarat sebuah layar yang tertutup, tapi baginya dibuka. Apa yang disingkapkan bagi Yohanes adalah sebuah kebenaran, adalah sebuah realita yang sudah terjadi di dalam kehidupan surgawi. Saudara yang dikasihi Tuhan, di dalam kitab Injil, di dalam kitab Yohanes, dalam kitab Wahyu ini, kita banyak melihat kata-kata di situ. Lalu saya melihat, kata-kata Yohanes di situ. Lalu saya melihat, lalu saya mendengar. Dung i huida ma, dung i hubege ma. Itulah yang disingkapkan kepadanya. Itulah yang diperlihatkan dan yang diperdengarkan kepada Yohanes di Pulau Patmos. Hamu angka dongan na hinaholongan, aha do na binereng ni si Johannes saroa, jala aha na binegena? Jumpang hita do i di turpuk on. Adong sada habangsa. Jala di bagasan habangsa i adong muse angka habangsa. Ada tahta yang besar, yang agung, dan di tahta itu ada lagi tahta-tahta khusus. Tempat duduk, tempat-tempat kemuliaan. Alai dibereng ibana ma disi, sasintongna godang do na binereng ni ibana i, i ma taringot tu sada inganan na sangap situtu jala disi do Jesus na pinarsangapan i. I do dibereng ibana. Alai ndang holan Jesus disi, alai godang do jolma angka naung sahat di habangsa i. Jala adong angka inganan na rade di nasida di bagasan habangsa i. Boasa disingkaphon i, boasa dibuka i? Tujuanna sebenarna hamu angka dongan asa halak Kristen di jaman ni si Johannes i, naeng ma nian nasida mangolu sebagai orang Kristen yang memiliki semangat surgawi. Apa yang Yohanes lihat, diberitakan. Yohanes sendiri sangat bersukacita, berkesempatan melihat itu. Walau dia sedang mengalami ada persoalan berat, persoalan kehidupan pada saat itu, ada penganiayaan kepada orang-orang Kristen khususnya. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sonari molo tasungkun dirinta ganup marsada-sada, molo disungkun hamu dirimuna ganup marsada-sada, uji ma jo manungkun. Dokkon sandiri goarmi di hundulanmi. Sungkun tu dirim dengan menyebut namamu. Hera-hera, aha do semangat haporseaonmu nuaeng? Hera songon dia do semangat ni haporseaonmu di tingki on? Semangat iman biasakah? Atau adakah semangat iman surgawi di dalam imanmu? Sebagaimana kita sudah beriman saat ini kepada Tuhan Yesus. Ai sipata di hita songon halak Kristen, ai holan angka na di portibi on do tahirim. Tadok ma jo da, tamba pangomoanta nian. Tadok ma jo da, sehat-sehat hita nian. Tadok ma jo muse, dapot nian jabatan, dapot nian hundulan, dapot nian na pinarsinta. I do jotjot, ndang sala i nian amang inang. Alai boha do songon na nidok ni apostel Paulus i, unang holan na dompak na di portibi on hamu manghirim. Lapatanna, kita walaupun hidup di dunia ini, tapi kita harus memiliki semangat kehidupan surgawi. Sipata jotjot ndang jumpang i. Ai tor mabiar do hita mate. Mabiar do hita marsitaonon. Jala molo marsitaonon hita tor tarajumi hita na manaonlea dohot na undangol. Haporseaon-haporseaon sisongon i unang be nian i na mendominasi ngolunta dohot rohanta. Jadi, hendaknya orang Kristen itu memiliki iman, memiliki semangat iman, yaitu semangat surgawi, gairah kehidupan surgawi. Bersyukur mangolu di hasiangan on. Alai taingot ndang di hasiangan on hita torus, laos sahat do hita muse tu inganan sisaleleng ni lelengna i. Mamangke kesempatan na di portibi on, alai ndang sundat hita tu banua ginjang, tu inganan na manongtong i. Jadi disingkaphon pe i jala dipaboa si Johannes asa diboto angka halak Kristen na marungkil i do. Paboa tutu do hape Jesus i nunga sahat di hasangaponna. Jala di bagasan hasangaponna i adong do inganan di angka na burju, di angka na setia, dohot di angka na hot marhaporseaon. Jadi, i do nuaeng guna ni jamita on di hita. Asa togihonon ni turpuk on do hita nuaeng menjadi orang Kristen yang hidup memiliki semangat surgawi. Nang pe di portibi on hita, alai nga semangat surgawi nga margurasa, nga memenuhi rohanta nang haporseaonta. Tabereng ma jo hamu angka dongan. Godang do nuaeng angka pangula nang parjamita na patorang-torangkon taringot tu banua ginjang. Jala nga adong na pola manaksihon di dirina, ibana ninna nunga diboan tu surgo. Jadi ndang holan na binereng ni si Johannes be taringot tu surgo, adong na imbaru na binerengna taringot tu surgo i. Jala gabe hera patron do i di ibana tingki na martuhan i. Alai ndang i na naeng siihuthononta, na naeng siihuthononta i ma naung tarsurat di Bibelta i do. Boha do kehidupan surgawi i, jala tarsongon dia ma halak di parrohaonna, di harohaonna, angka naung sahat tu banua ginjang i, angka naung sahat tu habangsa i. Jadi tabereng ma jo da hamu angka dongan, di pamerengan ni si Johannes on, angka na di surgo i manang na ise pe i, manang na sian angka makhluk-makhluk, manang na sian surusuruan, manang sian angka natuatua, penatua naung sahat tu banua ginjang i, tabereng ma, nasida tongtong do mamujimuji. Jala di bagasan pamujionna i, mereka benar-benar mengagungkan Tuhan, memuliakan Tuhan di bagasan ngoluna. Jala semangat surgawi na songon i ma nian na ingkon mian di hita saonari. Molo semangat ho mangula ulaonmu, molo semangat ho pasingkolahon ianakkonmu, ndang sala i, ndang dosa i. Alai sotung do holan i semangatmu nuaeng. Molo halak Kristen do ho, ingkon mangolu do semangat surgawi di ho. I ma semangat hidup senantiasa memuji dan mengagungkan Tuhan dalam kehidupannya. Ai arian borngin nasida mandok, na badia, na badia, na badia do Jahowa. I do pamujion i. Hamu angka dongan, au pribadi songon parhalado las do rohangku molo sai tarbege di jabu ni halak Kristen, i ma angka ende-ende partondion, i ma ende-ende rohani, lagu-lagu rohani. Molo di bagasan pardalanan berkendaraan diputar lagu-lagu rohani, las do rohangku. Alana hurajumi bagian ni i, bagian cara hidup na songon i adalah bagian dari gairah kehidupan surgawi. Alai adong do na anti, apalagi ndang lomo rohana. Ndang hea, taon tu taon, bulan tu bulan, ndang hea mangendehon lagu rohani, ia so holan di gareja. Di jabu ni on pe ndang hea tarbege songon i. Ndang na mandokkon na so boi endehononta ende-ende poda, ende-ende taringot tu parianakhonon. Alai boha do ho, hita sebagai anak Tuhan yang memiliki gairah atau semangat kehidupan surgawi i. Alana di banua ginjang pe anggo pamujion tu Debata, hot do. Jadi sotung, sogot ma au mamuji. Jolo di surgo ma au mamuji, daong. Saonari, milikilah semangat kehidupan surgawi, yaitu tetap memuliakan Tuhan di segala kehidupanmu. Manang na marsak ho nuaeng, manang na las pe roham, tongtong puji Debata di bagasan ngolum. I do semangat iman Kristen yang baik, yaitu semangat yang dipenuhi oleh semangat surgawi atau gairah kehidupan surgawi. Tak henti-hentinya memuji Tuhan. Tak henti-hentinya mengagungkan nama Tuhan di dalam kehidupannya. Ai nangkin angka na mamuji-muji i, ise do haroa? I ma angka na di banua ginjang i, na di habangsa i. Jala Jesus nunga hundul di bagasan habangsa i. Jadi, di mana ada persekutuan dengan Yesus, di mana kita merasakan dalam kehidupan kita, Yesus ada di keluarga kita, dalam perjalanan kita, dalam pekerjaan kita, tetaplah mengagungkan nama Tuhan di mana pun kita berada. Itulah semangat kehidupan surgawi. Jadi, unang maila-maila hita, apalagi angka ruas ni HKBP, mamuji Tuhan di bagasan ngolunta be. Alai ndang na mandokkon gabe latah hita. Adong do na mangendehon ende rohani on hanya sekedar kelatahan, latah. Mengucapkan kata-kata Kristian itu pun dia hanya sebatas latah. Tidak sebenarnya dari hatinya. Hudok ma jo da, hea do songon i tarbege di sada lapo di bona pasogit ma on. Marpungu ma disi lobi sian lima halak angka ama-ama di lapo on, di kode di warung, di warung tuak do nian, di warung kopi. Alai na marpungu on nasida sambil maniop-niop kartu do nasida disi. Boi dohononta marjuji. Marjuji do nasida disi. Jadi nga asik nasida, adong do taruhan-taruhanna. Jadi di tingki na marmeam-meam on nasida, ba marende do nasida disi. Godang do sian nasida mangendehon ende-ende na di buku ende i. Ala songon na bagak kartuna i, dibuat ibana buti, marolop-olop tondingki, diendehon do i. Dung i, dung monang ibana, Marende muse ibana. Las rohangku, ninna ibana. Hamu angka dongan, apakah ketika seseorang menyanyikan lagu yang seperti itu benar-benar bentuk dari pemujian pengagungan kepada Tuhan? Kalau hanya sekedar latah, itu bukan bentuk pengagungan dan pujian kepada Tuhan. Tetapi ketika kita sungguh-sungguh, ketika kita betul-betul dari hati, itulah yang menjadi pujian kepada Allah. I do goar ni Minggu Kantate i ate, nyanyikanlah nyanyian baru. Bukan nyanyiannya karena ciptaan baru, atau lagu-lagu terbaru, melainkan ketika lagu itu, walaupun lagu lawas, dinyanyikan dengan hati yang baru. Tidak sekedar latah dia menyanyikan lagu tersebut. Hamu angka dongan, semangat kehidupan sorgawi yang kedua dalam firman ini yang harus kita miliki, yaitu semangat mengosongkan diri. Kenapa saya katakan semangat mengosongkan diri? Apa yang kita lihat ya, dalam firman ini, apa yang dilihat oleh Yohanes? Saya melihat, saudara-saudara, di dalam bagian firman ini, khususnya di ayat 10 dan ayat 11. Dalam bahasa Batak, perhatikan. Jalo ma manungkap sintua na 24 i di jolo ni na hundul di habangsa i. Ise na hundul di habangsa i? Jesus do na hundul disi. Alai adong 24 sintua disi. Tua-tua. Tua-tua ini orang-orang yang berpakaian putih dan memiliki mahkota, mahkota emas. Mahkotanya karena dikaruniakan bagi dia. Dia sampai ke sana karena imannya, dan ketika selama hidup dia melakukan apa yang baik, apa yang berkenan, apa yang memuliakan Tuhan, dia diberi mahkota. Jadi di tempat itu dia, mereka itu mendapatkan tempat yang istimewa dan hadiah yang istimewa. Tapi apa yang dilakukan ke-24 sintua atau tua-tua itu? Jalo ma manungkap sintua na 24 i di jolo ni na hundul di habangsa i. Disomba ma parngolu sisaleleng-lelengna. Catat ini lagi. Dipeakkon ma tumpal nasida di jolo ni habangsa i. Sebelumnya mahkota itu ada di kepalanya. Tetapi mereka copot mahkota itu dan diletakkan di takhta itu. Nah, di situ kita melihat, saudara-saudara, sekalipun mereka sudah mendapatkan tempat dalam kemuliaan, tetapi hati mereka adalah hati yang selalu mengosongkan diri. Hati yang selalu mengosongkan diri. Inilah semangat kehidupan surgawi. Di saat orang-orang di dunia ini sibuk menampil-nampilkan dirinya dengan poster-poster, dengan foto-foto, entah di mana dia berada, supaya banyak orang yang memuji dia dan menganggap bahwa dia hebat dan dia bisa. Itu semangat duniawi. Tapi semangat surgawi adalah semangat iman yang mengosongkan diri. Yesus pun melakukan itu. Seperti kata Rasul Paulus, ia telah mengambil rupa sebagai seorang hamba. Yesus yang mengosongkan diri, kenosis. Mengosongkan, aku tidak ada apa-apanya. 24 orang sintua di situ membuka mahkota yang di kepalanya. Tuhan, apa dikatakan di situ dalam ayat 11? Tama, Ho do manjalo hasangapon. Sebenarnya mahkota ini untukmu. Itu semangat mengosongkan diri. Nah, saudara-saudara, kita sudah dikaruniakan Tuhan banyak hal dalam kehidupan kita. Adakah semangat mengosongkan diri dalam dirimu dengan berkata, "Apa yang saya punya untuk memuji Tuhan? Apa yang saya punya, saya pakai untuk memuliakan Allah." Kadang ada banyak orang diberikan berkat dan rezeki dalam hidupnya, tetapi dia tidak pernah membuka dirinya untuk menggunakan miliknya itu untuk memuji Tuhan, untuk memuliakan Allah. Dia punya 10 rumah, tapi sekalipun tidak pernah menerima hadirnya teman saudaranya di rumahnya untuk ibadah bersyukur kepada Tuhan. Namun juga beda tipis dengan orang yang selalu pamer-pamer apa yang dia miliki, dipamer-pamerkan, malah dia seolah-olah rendah hati, padahal dia sedang meninggikan dirinya. Beda tipis sebenarnya. Beda tipis, setipis rambut. Namun hati kita hari ini diajak melalui firman ini, milikilah semangat kehidupan surgawi itu sejak hari ini, sejak sekarang, yaitu semangat untuk tetap memuji Tuhan dalam segala kehidupan kita. Yang kedua, semangat untuk terus mengosongkan diri supaya kita benar-benar bisa menjalani hidup ini sebagai anak Tuhan, sebagai orang yang percaya, dan benar-benar sebagai orang yang benar percaya dengan setiap etiket tingkah laku kehidupan kita. Saudara yang dikasihi Tuhan, surga itu bukan ilusi. Surga itu bukan hanya angan-angan. Saya bukan sales surgawi. Saya bukan panitia surga. Namun, melalui apa yang dilihat Yohanes itu adalah kebenaran yang disingkapkan kepadanya dan harus kita hidupi sampai hari ini, sampai Maranatha, sampai Yesus datang yang kali kedua kepada kita, menunggu dan membawa kita sampai di tempat yang nyata itu. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, apapun yang kita hadapi dalam kehidupan kita, apapun yang kita alami dalam kehidupan kita, jangan lupa diri, jangan dibiarkan terbeban, ditekan oleh beban-beban masalah kehidupan sehingga kita lupa memuliakan Tuhan. Yesus tidak perlu diragukan lagi. Siapa Dia, dan tidak perlu diragukan lagi di mana Dia. Firman Allah sudah berbicara kepada kita. Dia sudah diagungkan dan sedang menanti kita. Tiba pada waktunya Dia datang menjemput kita di tempat yang nyata, di tempat yang bahagia, di takhta surgawi yang penuh kemuliaan itu. Teruslah memuji Tuhan dan teruslah mengosongkan diri agar kita benar-benar bisa menjalani hidup ini sebagai anak Tuhan yang hidup menurut kehendak-Nya. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, Engkau berbicara bagi kami lewat firman yang Engkau singkapkan bagi hamba-Mu, Yohanes. Bapa di surga, ia sudah melihat apa yang semestinya yang sudah Yesus terima, yaitu pemuliaan di takhta kerajaan surga yang maha besar dan maha agung itu. Bapa di surga, kami melihat di sana melalui penglihatannya bahwa pujian dan pengagungan kepada Tuhan adalah hal yang senantiasa dilakukan, dan itulah sesungguhnya yang Engkau kehendaki. Dan orang-orang tua-tua yang sudah menerima kehormatan karena mereka tiba di tempat kebesaran-Mu itu, mereka pun mengosongkan dirinya dan mengarahkan segala pujian itu. Mereka miliki semuanya tidak karena dari apa yang mereka lakukan. Itu semata-mata anugerah dan pemberian-Mu, dan itu menjadi persembahan yang mereka persembahkan juga sebagai hormat dan kemuliaan bagi-Mu, ya Allah. Bapa di surga, semangat kehidupan surgawi kiranya Engkau tanamkan terus di setiap hati kami sebagai orang yang percaya kepada Yesus. Sekalipun ada banyak syukur, ada banyak berkat, kami tidak lupa bahwa berkat surgawi yang paling indah di antara segala berkat yang ada di dunia. Bapa di surga, sekalipun kami mengalami derita atau persoalan hidup yang sulit, penyakit yang tidak kunjung sembuh, dan perkara-perkara kehidupan yang bisa membuat kami terbeban, Bapa di surga, kami percaya semuanya akan berlalu dan Engkau akan menolong kami melewatinya, dan kami akan terus setia supaya kami tiba pada kebahagiaan yang kekal itu. Ya Bapa di surga, biarlah kehidupan kami selalu dipenuhi oleh pujian dan nyanyian-nyanyian dari hati yang baru, yang senantiasa memuji Tuhan. Dan biarlah Tuhan, dalam kehidupan kami ini, kami selalu dan senantiasa memiliki hati yang selalu merendahkan diri, yang berkata bahwa semuanya yang kami punya itu adalah anugerah Tuhan semata. Dan kami akan pakai dan pergunakan itu untuk menjadi pujian kepada Allah. Melalui segala berkat-Mu kami memuji Engkau dalam kehidupan kami. Berkati, o Tuhan, seluruh jemaat-Mu hari ini yang bersujud, yang menyatukan tangannya untuk memuji dan memuliakan Tuhan dalam kehidupan mereka. Berkati kami, Tuhan, menjalani setiap hari kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Marilah kita bernyanyi memuji Tuhan, dan nanti salah seorang memimpin doa untuk kita. Sada rohanta, martangiang ma hita. Ale Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate pujipujian disombahon rohanami tu Ho ale Tuhan di bagasan borngin on. Di sude denggan ni basaM Tuhan, na papunguhon hami di bagas joroM on, nang di bagasnami be marsadasada Tuhan, boi hami mandohoti partangiangan di bagasan borngin on. Dibahen i Tuhan, hataM naung hubege hami ale Tuhan, lopokhon jala uhirhon ma i bagas tu rohanami, asa tutu situtu marpanghirimon hami ale Tuhan, na parsidohot do hami tutu di hangoluan na pinaradeM di hami, i ma hangoluan saleleng ni lelengna. Jala urupi ma hami ale Tuhan, laho mangulahon hataMi, jala ajari hami laho mamujimuji huhut pasangaphon Ho, marhitehite pambahenannami, marhitehite hata nang pingkirannami, marhitehite ulaonnami ale Tuhan, manang di dia pe hami mangula, manang di dia pe hami Tuhan maringanan, asa anggiat marhitehite ulaonnami, marhitehite parangenami, gabe marsangap Ho ale Tuhan di tongatonganami manang di dia pe hami maringanan. Tuhan, apala di bagasan borngin on marsada ni roha hami ale Tuhan ro tu adopanMu na badia i, manangiangkon saluhutna ruas ni huriaM HKBP Binjarong, sian na metmet sahat ro di naung lansia Tuhan. Tuhan na basa, pasupasu ma angka ianakhonnami na metmet i ale Tuhan, asa simbur-simbur magodang, asa anggiat boi gabe anak na hasea di jolonami tarlumobi di joloM. Suang songon i ma angka anakhonnami na di bagasan parsingkolaan Tuhan, di naung mulai marsingkola tatap muka nasida ale Tuhan. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan na tongtong ramotanMu, jagaanMu nasida ale Tuhan di angka ulaon nasida, di parsingkolaan nasida. Lehon hapistaran dohot bisuk na sian Ho i ale Tuhan, asa anggiat di na tatap muka nasida ale Tuhan, boi kembali songon na jolo, songon na 2 taon na salpu ale Tuhan, boi bertatap muka dohot angka guruna, gabe boi diantusi nasida angka parsiajaran na nipasahat ni angka guruna Tuhan. Dibahen i Tuhan, pos do rohanami di Ho, ramoti pasupasu ma saluhutna angka ianakhonnami ale Tuhan. Molo tung pe adong angka sahit na masa nuaeng ale Tuhan, Ho ma tongtong na manjagai jala mangaramoti nasida. Suang songon i angka ianakhonnami naung lulus sian singkolana, Na so dapot karejo dope Tuhan sahat tu tingki on, pos do rohanami di Ho ale Tuhan, Ho ma tongtong na patuduhon angka parkarejoan na denggan di nasida, na sesuai dohot angka pendidikanna Tuhan, sesuai dohot lomo ni roham. Nang angka ianakhonnami na patut na ingkon marbagas nasida ale Tuhan marrumah tangga. Hami angka natuatua Tuhan mangido tu Ho ale Tuhan. Patuduhon ma Tuhan angka sirongkap ni tondi nasida. Asa anggiat boi nasida ale Tuhan gabe rumah tangga na denggan di jolo ni hami. Suang songon i ma muse dope ale Tuhan, nang angka naung marrumah tangga, naung manjalo pasupasu parbagason sian Ho ale Tuhan. Na so dapot angka ianakhon dope ale Tuhan, pasupasum na umbalga i di rumah tangga nasida. Tuhan na basa, asi ma roham Tuhan, pasupasu ma angka rumah tangga, asa anggiat marhitehite i ale Tuhan, tarjalo nasida pasupasum na umbalga i, i ma pasupasu parianakhonon. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan na lehononmu i di tingki na denggan. Tuhan, suang songon i muse dope ale Tuhan ruasmu, angka naung lansia, amanami, inanami ale Tuhan, lehon gogo, lehon hahipason di nasida Tuhan, dohot tiur ni pingkiran, asa margogo nasida ale Tuhan di hatuaonna, jala tongtong nasida mangingot Ho ale Tuhan di pargulmiton ni ngolu nasida. Tung ngalut pe dihilala nasida ale Tuhan, alai tongtong ma paingot nasida, ndang hea ditinggalhon Ho nasida ale Tuhan. Dibahen i Tuhan, pos do rohanami di Ho ale Tuhan, di angka ianakhon, di angka keluarga na merawat angka lansia Tuhan, lehon kesabaran, lehon gogo, lehon holong na sian Ho ale Tuhan, asa anggiat di bagasan holong ni roha nasida ale Tuhan laho merawat angka natuatuanami, angka naung lansia. Tuhan, mangido hami tu Ho ale Tuhan di sude jemaatmu, angka na di bagasan parsahiton Tuhan, i ma Tuhan Ompung Edwin Pasaribu, suang songon i amanami Amang Pasaribu boru Simaremare, amanami Sintua Aha Simanjuntak, suang songon i angka keluarga, angka ruasmu na so huboto hami, na di bagasan parsahiton di jabu nang di rumah sakit Tuhan. Mangido hami tu Ho Tuhan di bagasan borngin on. Pasupasu ma saluhutna angka obat dohot sipanganon, angka peralatan ni dokter na pinangke nasida ale Tuhan, asa anggiat mangkorhon hamalumon, asa anggiat margogo nasida ale Tuhan, manang tung hansit pe dihilala nasida ale Tuhan, ndang mandele. Pos do rohanami tu Ho ale Tuhan, Ho ma tongtong na mamasumasu jala mangaramoti nasida. Suang songon i keluarga na marsitaonon Tuhan, keluarga Simanjuntak boru Sianipar. Tuhan na basa, dibereng Ho do i ale Tuhan. Mangido hami tu Ho Tuhan, apuli, apuli ma nasida, pargogoi Tuhan, asa unang mandele nasida ale Tuhan di parsirangan i Tuhan. Alai asa tongtong nasida mangingot pangkirimon na mangolu ale Tuhan sian Ho. Dibahen i Tuhan, urupi ma nasida. Tuhan, mangido hami tu Ho ale Tuhan di sude parhalado ni huriam, Ho ma tongtong na mamasumasu Tuhan, asa anggiat boi diulahon nasida ulaon pelayanan naung pinasahatmu tu nasida, pargogoi, lehon hapistaran dohot bisuk na sian Ho ale Tuhan. Tuhan, suang songon i amangnami pandita, pandita na dua, Pandita Sitorus nang Amang Pandita Panjaitan dohot keluargana Tuhan. Tuhan, mangido hami tu Ho, pasupasu ma Tuhan, lehon hahipason, lehon angka na porlu di parngoluon nasida ale Tuhan. Pasupasu angka ianakhon na pinalumehonmu tu nasida Tuhan, asa anggiat gabe anak na burju, anak na sioloi ajar ni natuatuana. Pasupasu rumah tangga nasida ale Tuhan, asa anggiat di bagasan las ni roha amanami pandita laho patorangkon, laho pasahathon baritam, barita na uli ale Tuhan. Suang songon i muse dope ale Tuhan di naung mulak Amang Pandita T.P. Panjaitan dohot Amang Sintua Tuhan sian Jogja. Tuhan, mauliate ma di Ho ale Tuhan, ala dilehon Ho do di nasida hahipason sahat tu tingki on, boi sahat mulak tu Bogor on di bagasan hahipason. Di sude angka ulaon nasida ale Tuhan, asa anggiat ma marhitehite ulaon, angka rapot na niulahon nasida di Jogja Tuhan, boi gabe denggan keuangan ni HKBP secara keseluruhan. Tuhan, mangido hami tu Ho ale Tuhan di bagasan borngin on, di angka program ni huriam Tuhan, i ma Tuhan parheheon ina, pra parheheon ina ari Sabtu dohot ari Minggu Tuhan. Tuhan, mauliate ma di Ho Tuhan, ala nunga mardalan sada pra parheheon di Minggu na salpu. Tuhan, mangido hami tu Ho ale Tuhan songon tujuan ni parompuan di parheheon i ale Tuhan, asa hehe ma tutu saluhutna angka ina ni HKBP Binsarung on ale Tuhan, hehe laho mamuji huhut pasangaphon Ho, lam tamba las ni rohanasida ale Tuhan, di angka ulaonnasida di rumah tangganasida be. Jala lehon hasadaon di hami ale Tuhan, tung pe adong na kalah dohot adong na juara nang na so juara pe ale Tuhan, i holan sada cara do i ale Tuhan, laho padomuhon hami, asa tongtong hami marsada ale Tuhan ina ni HKBP Binsarung on. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan, di acara puncak annon ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangaramoti saluhutna angka ina ale Tuhan, baik na bertugas, baik na so bertugas, Ho ma tongtong na mamasumasu, asa di sisada ni roha hami ale Tuhan laho mamuji huhut pasangaphon Ho. Tuhan, mangido hami tu Ho ale Tuhan, di perizinan ni huriam on pe ale Tuhan, Ho ma tongtong na mangaleani ale Tuhan, nunga tung mansai leleng hupaimaima hami ale Tuhan, alai marpos ni roha do hami di Ho ale Tuhan, na lehononmu i di tingki na lehet. Dibahen i Tuhan, pasupasu ma saluhutna tim perizinan na mengurus Tuhan, asa anggiat unang marnaloja nasida ale Tuhan laho mengurus angka syarat-syarat na porlu tusi. Suang songon i ma angka masyarakat ni huriam on ale Tuhan, gerejam on ale Tuhan, di lingkungan on Tuhan, Ho ma tongtong na mamasumasu saluhutna masyarakat na dison on, asa anggiat tarjalo nasida hajongjongan ni bagas jorom on Tuhan di inganan on. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan, pasupasu ma hami saluhutna ruas ni HKBP Binsarung, sian na metmet sahat ro di na magodang, asa anggiat gabe contoh hami di inganan on ale Tuhan, ndang mambahen angka na sala alai mambahen tiruan di angka lingkungannami. Ndang margogo hami Tuhan laho mangulahon i, alai pos do rohanami, tiroi roha dohot pingkirannami ale Tuhan, asa boi hami marsaor dohot di lingkungan on Tuhan. Suang songon i angka pemerintahnami pe ale Tuhan, pemerintahnami Kota Bogor on ale Tuhan, Ho ma tongtong na mamasumasu jala mangaramoti nasida, asa anggiat tongtong diida nasida hami ale Tuhan, diida nasida huriam on ale Tuhan, asa ungkap rohanasida laho mangalean izin i Tuhan. Dibahen i Tuhan, pasupasu ma wali kotanami dohot angka jajaranna Tuhan. Tuhan, tung mansai godang na naeng pangidoannami tu Ho di ngolunami on, alai huboto hami Tuhan, na lehononmu do i hombar tu asi dohot holong ni roham. Dibahen i Tuhan, mangido hami tu Ho, ndang lomonami na saut Tuhan, alai lomo ni roham do. Tuhan, pardosa godang do hami ale Tuhan, badia anggo Ho. Dibahen i Tuhan, sesa ma saluhutna dosanami na godang i, asa tama hami gabe anak haholongan ni roham, jala tama hami manjalo asiasi dohot pasupasu na naeng sipasahatonmu pe tu hami. On ma Tuhan tangiang elekeleknami na husombahon hami, holan mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipalua jala Sihophop hami. Amen. Marende ma hita sian nomor 117 ayat 1, diuduti tangiang sian parhalado. Kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, kembali kami datang ke hadirat-Mu yang kudus, mengucapkan syukur kami untuk penyertaan Tuhan di sepanjang hari ini hingga tiba di malam hari yang sejuk ini. Bapa, Engkau masih perkenankan kami, jemaat-Mu HKBP Bincarung, untuk melakukan ibadah kami pada malam hari ini. Bapa, terima kasih untuk firman-Mu yang menyapa kami pada malam hari ini. Berkatilah hati dan pikiran kami agar menjadi ladang yang subur untuk firman-Mu dapat berbuah, bertumbuh dalam keseharian kami. Bapa, jadikanlah kami jemaat-Mu yang tidak hanya mau mendengar, tapi juga mau melakukannya. Bagaimana kami bisa menyerahkan segala sesuatu, suka duka kami, hanya dalam semangat kerajaan sorgawi. Bapa yang baik, malam hari ini kami ingin bersatu hati mendoakan kepada jemaat kami, keluarga yang sedang berduka, keluarga Simanjuntak boru Sianipar, yang beberapa hari yang lalu inang boru Sianipar itu Engkau panggil. Bapa, kiranya Tuhan mau berikan kekuatan dan penghiburan untuk seluruh keluarga besar yang ditinggalkan, terlebih untuk anaknya, Aura dan amang Bapa Aura. Bapa yang baik, malam hari ini juga kami ingin berdoa untuk jemaat-Mu yang sakit, Betty Rajagukguk, kemudian inang Nyonya Pakpahan boru Simbolon, inang Nyonya Sintua Pasaribu boru Simorangkir, kemudian amang TP Pasaribu, amang Sintua AH Simanjuntak. Bapa, kami mau bawa mereka di dalam doa kami. Kiranya Tuhan mau berkati dokter yang merawatnya, obat-obatan yang dimakannya, terapi dan proses pengobatan apa pun yang diberikan oleh dokter, agar menjadi jalan yang sakit mendapatkan kesembuhan. Bapa, berkati juga keluarga yang merawat, agar mereka senantiasa sehat dan selalu bersukacita dalam merawat yang sakit. Bapa, malam hari ini juga kami ingin berdoa untuk semua program gereja yang sudah dicanangkan, yang dalam waktu dekat ini Ina akan melakukan parheheon. Di hari Sabtu dan Minggu, mereka akan melakukan praparheheon dan parheheon Ina. Bapa yang lancarkan semua rencana, Bapa yang berikan cuaca yang baik, halaukan semua aral rintangan agar acara dapat berjalan dengan baik dan lancar. Bapa yang baik, hari ini juga kami ingin berdoa untuk anak-anak di gereja-Mu, anak-anak yang masih kecil dan masih bersekolah. Bapa yang berikan pertumbuhan yang baik, Bapa yang tambahkan lagi kebijaksanaan, agar mereka yang bersekolah dapat mengikuti pelajaran yang diberikan, tidak hanya menjadi pintar, tetapi juga menjadi anak-anak yang mau dengar-dengaran akan firman-Mu, menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Bapa, kami berdoa untuk keluarga di gereja-Mu ini, Tuhan. Tuhan berkati keluarga di gereja ini dengan rezeki, dengan berkat-berkat yang diperlukan, agar keluarga di gereja ini dapat mengasuh anak-anak yang diberikan. Begitu juga dengan keluarga yang merindukan kedatangan anak. Kiranya Tuhan juga yang memberikan kepada mereka pada waktu Tuhan. Bapa, kami juga ingin berdoa untuk kesehatan bagi semua, terlebih untuk orang tua kami lansia. Kiranya Tuhan yang selalu jagai mereka, jagai mereka di masa tuanya. Bapa, kami teringat akan koster kami, Pak Hadi, yang sedang merayakan Idul Fitri bersama keluarganya. Bapa, kami mendoakan semoga koster kami, Pak Hadi, bisa merasakan sukacita berkumpul dengan keluarganya dan sehat ketika nanti akan kembali ke gereja-Mu untuk kembali bekerja. Bapa yang jagai dia di perjalanan, tibakan dia di rumah-Mu ini dengan tidak kurang suatu apa. Kami juga bawa Pak Oji yang menggantikan Pak Hadi selama cuti. Bapa yang jagai juga dia selama dia menjaga gereja-Mu. Tuhan berkati juga dia dengan kesehatan. Doa juga kami panjatkan kepada Tuhan untuk panitia perizinan. Berikan hati yang penuh sukacita, kaki, tangan, bahu yang kuat untuk menopang, agar mereka bisa saling menopang menyelesaikan persoalan terkait dengan perizinan gereja-Mu. Ajar kami, Tuhan, untuk selalu berserah kepada-Mu, menyerahkan hidup dan kehidupan kami hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Bapa, kami ingin berdoa untuk tetangga gereja kami, di depan, kiri, kanan, belakang. Berikan damai, berikan sukacita yang bertetangga, agar keberadaan gereja-Mu menjadi berkat dan sukacita bagi saudara-saudari tetangga gereja di sekeliling. Bapa, masih banyak yang ingin kami minta, tapi kami percaya semua sudah tersedia karena Engkau pemilik segala sesuatu di dunia ini. Berikanlah kepada kami seturut dengan keinginan hati Tuhan. Ampunkan dosa dan salah kami, agar kami layak menjadi putra dan putri kesayangan-Mu, dan kami layak menerima berkat yang Tuhan akan berikan kepada kami. Hanya mengandalkan satu nama yang indah, Yesus Kristus, yang adalah Tuhan dan Juru Selamat kami, kami naikkan doa yang jauh dari sempurna ini. Amin. Marende ma hita sian nomor 821 ayat 1, Huhut Papungu Pelean. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua ginjang songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna.